Ini pemijatan buat anak batuk pilek ya. Seperti ini, perhatikan ya. Nah, yang pertama, jeng jeng teng, jeng jeng. Nah, ini tulang ini nih, ya. Pijat seperti ini. Seperti ini nih, ya. Nah, ini untuk meredakan batuk nih. Tuh, ya. Ini. Nah, terus di area balikat. Tuh, jeng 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 jeng. Pokoknya fokus ya. Ini area balikat ya. Di area balikat sama otot ini. Ya, ini tulang tengah otot ini nih, ya. Pijat-pijat seperti ini, pelan-pelan, balikat ya. Oke, lakukan santai aja untuk anak. Semoga bermanfaat.